12 aastat tagasi, mil alustasime oma kooliteed, poleks osanud arvata, et meie rajale satuvad 10 aastat hiljem sellised inimesed, kes gümnaasiumi aastatest on teinud ühed parimad mälestused. 1. septembril 2014 alustas seda teekonda 34 õpilast. Lõpusirgele on jäänud meid 30. Täpselt. 3 teguse aasta jooksul on olnud suurepärane võimalus tundma õppida neid imelisi inimesi, kes nii armsateks on saanud. Aga kes täpsemalt õpivad meie klassis, saagim tuttavaks, kui keegi veel ei tea. Esiteks tutvustaksime teile sportlikku Hansu, tagasihoidlikku Eerikut, mõtisklevat Robertit ning arutavat Henrit. Need 4 noormeest on esimesed meie koolis, kes Ameerikas eriti eduka matemaatika õpetamise metoodika ka meie kooli tõid. Praktilise töö käigus valmist ekraanivideod õpilasele, mida saavad kasutada kõik õppurid. Lisaks on Hans tubli sportlane. Judomedalite arv läheneb 2-kohalisele arvule. Eerik mängib vabal ajal sulgpalli ja tegeleb ülikooli programmeerimise kursusega. Robert on tehnikuhuviline, keda tõmbab jõusaal ja sulgpall. Henri koolikuid asju ei salli, seetõttu lahendab ta peale tunde koos õpetajaga matemaatika ülesandeid ja alles siis suundab jõusaali. Meie klassi üks vahvamaid inimesi on sportlik Simon. Simon on tenor, kellel meeldib sõita lumelauda või kui lund pole, siis veelauda. Usku või mitte, aga medalite hulk temal ongi aukartust äratav. Ilmselt leidub igas klassis IT-spetsialiste, kuid mitte igas klassis ei ole oskuslik Oliver ja optimistlik Gertrud Kediri. Neid võib täitsa julgelt nimetada meie tulevasteks IT-tegelasteks, kelle hobideks on arvutimängud. Lisaks on Oliveril oskus matemaatika ülesandeid lahendada eriti kiiresti ja veel õigesti. Sageli leiab ta vastuse isegi õpetajast kiiremini. Gertrud samas on armas neiu, kellel silmad alati säravad. Ühtlasi suudab ta ka kõige mornima õpilase panna naeratama. Jõuame edasi oma järgmise klassikaaslaseni. Sõbralik Signe on taekwondo medalist, meie klassi kõige sõbralikum kaaslane. Vabal ajal treenib ta jõusaalis ja peale kooli lõppu suundub ta kaitseväkke ja toi alt Venemaa. Kindlasti võime välja tuua ka meie klassi unimütsi. Asjalik ja unine Risto on noormees, kes vabal ajal suusatab või rulluisutab. Meie klassi töömeeslane on töökas Kätlin, kelle hobiks on tantsimine. Ühtlasi on ta kibe käsi matemaatikas ja isegi olümpiaadivõit ei käi üle jõu. Vaimukas Janar on muidu vilistaja ja kuumivilistaja, aga alati on valmis ka klassijuhataja kaasa võtma. Tõsiselt tegeleb arhitektuuriga. Joonistusoskus on ülihea. Jutukas Margaret on tüdruk, kes alati hiileb, ma ei tea kuidas, aga pole päevagi, millal teda koolis poleks. 3 aasta jooksul pole ühtegi taekwondo võistlust, millest medalit poleks ta võitnud. Ja mida teeks me klassi ilma vahva Krissita? Kriss on üks reipaimad õppurid, kes tundis kunagi väsimust ei tunne. Tema hommikud algavad Käsna Kalle ja Aleksandri saatel. Ka kaunite kunstide jumaldajatel on oma roll. Moekas Aleksandra ja nunnu Ronaldo on täisväärt loomeinimesed. Aleksandra võlub alati oma särtsaka ja moeka riietusega. Ronaldo on taset näidanud kunstis ja muusikas. Kas olete tutvunud Helena ja Katriiniga? Särav Helena on loominguline ja rõõmsameelne maailmarendur, kes saab ideaalselt hakkama ka küpsetamisega. Särasilmne Katriin on neiu, keda ei kuule ega näe, aga siiski tead, et ta on olemas ja tema peale saab alati loota. Täitsa keeruline on ette kujutada tavaliselt rahulikku Eerikut, kui tema puhul kihtivad märksõnad BMW plus 5 käik plus triktima. Eerik on kindla peale tulevane autosportlane, ilmselt #Kalvikalle 2.0. Kui tavaliselt levib arvamus, et naistel on stiili rohkem kui meestel, siis selles osas võib teie arvamust muuta stiilne Kardo Erasmus. Kardo on kõige viisakam ja stiilsem noormees, kellel meeldivad ilusad neiud ja matemaatika. Üks edukamaid õpilasi on edukas Martin Gustav. Noormees on andekas DJ ja filmistar Nüganen filmis 1944. Soovitame kuulata ühte tema hitlugudest Ignoring Gravity. Väärt kuulamine. Üks vajalikumaid neidusi klassis on abivalmis ja tegus Kerstin, kui nälg võtab nägemise. Vaba aega kulutab ta laua tennisele ja orkestritele. Kõige rohkem aega kulub tal muusikale ja tööle.
Tagasihoidlikum neiu on meil Mall Pällis. Kunstilembeline ja vaikne neiu veedab oma vaba aega jõusaalis ja Henri Bemmi kõrvalistmel. Jäänud on veel 8 imelist inimest, kellest rääkida võiks lõpmatuseni. Tehes aga kergem ülevaate nendest isikutest, tutvustame teile tublit ja viisakat Gretet, kes on parim koogiküpsetaja. Lisaks õpib meie klassis ka vaikne ja sõbralik Dana, kes on ülilahe kaaslane ja superandekas fotograafia alal. Ei saa mainimata jätta üliarmsalt Marleeni, kes ei talu virisemist ja peale lõpetamist siirdub samuti kaitseväkke. Klassis on õppimas ka vahva Anette, kes on muideks 2-kordne Tartumaa meister korvpallis ja mingil kelgutamisalal maailmameister. Tegus Karmilil on neiu, kes ragistab ajusid Tartu Ülikoolis matemaatika arvutusoskuse arendamisega ja tõestamisega, aga ka keemiavõrrandite lahendamisega. Veel jätkub tal aega sõudmiseks. Saame serioosne molodoi tšelovek ehk kõige tõsisem noormees. Vabandust, kui siin on mingid vene keele õpetajad. Niimoodi kirjeldaksime tõsist Stevenit, kes teab täpselt, mida ta tahab ja palju ta selleks peab pingutama. Ma ei saa jätta ka mainimata, et peale pikka aega on see noormees suutnud teha kõikides kategooriates oma juhiload ära. Oleme sulle uhked, Steven. Sihikindel Karl Martin on äärmiselt tark noormees, kes on ületanud 2 ülikooli lävendi, täpsemalt öeldes Rotterdam Business School ja Amsterdam ülikool. Kuid kõige tähtsam küsimus, mida teeks 12 A ilma asendamata Antsulta? Täpselt siin samas kohas oleksime. Ants Sõjal teeb kõike, et arendada koolielu. Ta karjub inimeste peale, ta ütleb asju otse välja ja ta räägib minuga tunnis liiga palju. Üldiselt on ta väga muhe ja musikaalne noormees, samuti äärmiselt vajalik inimene meie klassis. Kindlasti ei saa me välja jätta oma klassijuhatajad Timbit, kelle põhilause on, kõik on kokkuleppe küsimus. Oleme uhked, et on suutnud 3 aastat olla meie klassijuhataja. Natukene on meil vaja vastu pidada. Kasutades õpetaja Koppeli enda sõnu. See klass on andnud tunde, et õpetaja on tore olla. Tuleb tunnistada, et need 3 aastat on läinud imeruttu. Vahest tundus, et need ei läinud piisavalt ruttu. Tahame kogu klassi poolt tänada kõiki neid imelisi õpetajaid ja koolitöötajaid, kes on võtnud vaevaks, et aidata meil tõusta kõrgemale oma haridusteel. Aitäh teile, kallid õpetajad! Enne kui ütleme oma viimased sõnad, tahaksime tänada Snapchati äppi, mille abil on järgustatud suurem osa kenadest mälestustest. Ning soovime õnnitleda oma kallist klassivend Antsu, kes tähistab täna oma 19. sünnipäeva. Palju õnne, Tant! Kõnetiive ridame. Nagu kõnetiive, Täname teid, kallid kuulajad, et olete siin ja saate tutvuda osakesega sellest koolipäevast. Täname kuulamast!